Ebi byabaho omu rukiiko rw'omwaka orw'ikumi na mukaaga orw'amate omuri Africa kandi omukoro gwakorerwa Hotel Africana omuri Kampala kandi mukuru w'eihanga owaaba ari omugyenyi mukuru yajwekyeza Minisita Kasule Lumumba naagira ngu oburwaire bw'ente nibureetera omutindo gw'amate gwaba mubi kandi kireetera n'omubaro gwakyendeera omu katare ngu nka gavumenti nibaija kuta amaani omu kurwanisa oburwaire obu. We must double the efforts to address the challenge of animal disease like mastitis, tick-borne disease due to tropical climate, their spread and impact on milk production and productivity must be managed for farmers to enjoy the benefits of dairy farming. Minisita w'eby'amatungo naagira ngu gavumenti neija kwongyera amaani omu kwongyera omutindo omu mate, ebirimu ebyoma by'amate n'okwongyera kuronda akatare aheeru y'eihanga kandi ngu nibaija n'okwongyera kurwanisa emibazi y'ebicupuri. Hati gavumenti purezidenti akaragira ngu bagigarureyo omu veterinary na n'eya agriculture turiyo nitukora ekitongore nitukora ekiragiro ky'okutaho ekitongore eky'okureebera emibazi eya veterinary, emibazi ey'ebihingwa na n'okukyebera ebyokurya kuza omu kitongore omu minisitule eyaitu eya agriculture. Ekisa ekyo okwongera ebbeeyi, okwongera omutindo ekintu kyetukora eky'obulimi kyekintu ekisinga obukuru kyebayeta abajungu kyebayeta value addition kubanga kyongera ebbeeyi y'ebintu, kituyamba okubitereka ate kituyamba n'okubyongeraku ebbeeyi. Minisita Frank Tumwebaze ashaba abarikushorooza emishoro omu bariisa n'abahingi okubanza bayegyesa abantu eby'obuhingi n'oburiisa byahika aha mutindo beitu kutari kubiihaho emishoro bataine ku bayegire ngu kibaasa kureetera abahingi baatamwa. Bagaaniire oku twakureka omuriisa omu murimo gwe arikutaashurwa gye bitamutamire akarugamu ahabw'okutunga roosi. Tukabyara kita obunyaatsi, turiisa kita ente, tushukyerera kita ebinyaatsi omu mushana kandi tukiihaho ebishare ebyo byona omuriisa akagaruka akagoba. Kwonka nitushanga obuzibu eky'okubanza bwa ebeeyi y'emibazi. Ebeeyi y'emibazi ereegire munonga, waagigura wagiza omu nte tokwihamu okamiitinga endi zikamiitinga. Ekyakabiri quality y'emibazi, emibazi emingi nogyenda oyozya ente okiruga kuzoozya oshange wazitembire zitarikufa. Akatare k'amata omu Uganda nikateekateekwa kuza aha paasenti ya mushanju n'obucweka munaana omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu kuhitsya enkumi ibiri abiri na munaana. Gashakwa Jimmy Muhumuza.